Pulang kapan? Pulang kapan? Wasit, terjadi pergantian pemain dari GSC Elim, masuk Ai dengan nomor punggung 11, keluar Pedi dengan nomor punggung 5. Manajer, manajer. Bitis, Bitis. Mana Bunda su datang, Bunda. Sander, blok, Sander. Oh. Iya. Awas, awas. Ulang, Kak. Datang. Tuang ana tatutup bagitu lai bisa maso kasi. Awas, Agung. Kamu mau buang air kah? Seng, seng, nanti mah yang mau buang air masih di sini, seng, karena muka sana. 10 menit lai. Lama. Aku masuk. Iya, kemarin tiga, Janus ambil satu, dia terakhir. Iya, orang parkir. Orang parkir di atas. Iya, di buka diri dong situ. Sini dong, sini. Seng ada orang. Seng ada orang situ. Jadi kalo di sini kan, pas tinggal saja. Yang penting kalo di diri kan situ. Barang biasa berapa? Dong kasi itu pa, tadi kodong buang. Iyo, nanti biar nanti dong. Jangan, seng boleh kalo 2.000, 2.000, 2.000. Nanti ini kan. Iyo. Oh, dong gempur e. Gempur habis-habisan ini. Ciri khas Ambon Naga memang ini, kalo dong su ketinggalan, mana dong tekan tarus. Ih. Makanya dia masih seng bertahan. Iyo. Seng bertahan, setengah mati. Ambon Naga tuh kalo 1-0 dong serang habis-habis. Ini beta bilang, Egen dong ketua ini tuh. Jang, 2.000, 2.000 saja. Iya. Seng, barang katong seng tau to. Tapi jang bilang kase, jang bilang. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari GSC Elim, masuk Jimmy nomor punggung 8, keluar Kofar nomor punggung 7. Siapa su dulu, siapa masuk? Yang hitam. Yang apa kan? Oh, ada anak-anak. Pegi dong, anak. Oh. Sabar. Habis sandiri susah saja. Iyo, dia over lai. Iya, over lai sandiri. Dia dulu. Sa berapa nih? 4 menit lai. 4 menit lai. Su mo habis tapi hati-hati. Biasa. Ambon Naga tuh biasa serang tarus. Iyo. Sudah, bola. Malai. Hei! Hancur abis. Iyo. Kalau bertahan setengah mati, dong. Sudah, sudah. Balasan oleh Ambon Naga. Tuh, Ambon Naga serang tarus sih. 11. Iya, jang bertahan. Skor sementara 1-1. Dong kalo bertahan setengah mati. Aduh. Kancing tarus. Dong tekan sampe isi gol. Abis Ambon Naga serang. Abis Ambon Naga serang ini tarus. Iyo. Dong bertahan. Dong bertahan. Dua. Ambon Naga tekan tarus sini, dong pung sistim kan bagitu. Dong mo abis-abisan, abis-abisan kalo Ambon Naga pung. Wah, mana? Habis dong press tarus sih. Terlambat tuh. 19.48. Jang tahang lai.